Talofa lava, ia usi mai lola o whaafonga, mas whapoponga ne o tātou tala mai Samoa e pe o masani ai, e tautua ne a lau loa bei, whai pea i aso taitasi. Tu mua atu e tātou tala, e lua sul tau sanga stau lea o mo lia leo. Ile ave vale whaatamala o ilma liu stangata. O mafua lea tūlanga o nos whalave lave lea na so ai e li taa vale na whaafoina lea li talavole nei. Ia se isi tau lea an tamu whai e kolosi lea wala i sala ilua i savai, i lea wauli e lea sto na in semi vai atu nei. Na sau nori soi komisina o leo ia awa pa aulongo i tino Filipo. O le tau lea o maliu na oso ma ilano ma le pasi sa malanga atu ai. Ma ia kolosi ina loa lea wala peitai na afia ina watai al taa vale a lea lii ua mo lia. Whamaunia mai e leo e o atu le nei tau lea e whale mai whaitu maa loi to sivi o maliu ona o ni manu anga tu ngā mai nei whanape lave. O le aso ono le masina le nei o Tesema lea e fuafua e tūla i eile ali i talavou le nei ua mo lia. E tali lona morianga le avta a vale whaatamala. Wo o ele maliu i se tangata. Ua whailo mai se pepa o whaamtalanga mai le minista o tupe ia muripona ana rosa moriao. Ia le si itia maa walunga le tawa le suahau. Ma ua matuao whaapopo ina ima le tawa le penisini le nei masina. O le tau fo le penisini le wai ai nei ua tolu ta alas fulli ma sene i le lita. Mai le lua ta lava luono sene i le lita lea nei ai le masina o Novema. O le asi itia fo le tawa le tiso ma le lua ta la ono wha i le lita. I le tolu ta la o tolu sene. I le lita e pei ona tu ina mai. Ua whaalia le nei pepa o whaamtalanga o mafo na mawalunga le tawa le suau. O nolo o tau fiofi le ngau sia o le suau. I le nei vai tau ai o lo mawalunga le mana o ngau o le tele o atinu o le lalo langi. Ua whaalia e whaapea o le whaatu susanga le tawa le penisini. I nise o atinu o le lalo langi. Leo lo iai ma Samoa. O lo tau ngō fia lava. Ia le penisini Samoa pe a whaatustusa i ani usila o au se tālia ma le malo fiti i le taimi nei. O le taio nei le ana whaatino ina isau ninga whaapitoa a wale whaatautoa ina o le awhionga le whaamasino ngā mawalunga i a vui Clarence Nelson. E alo i ai o ia a vea whaamasino si nia le whaamasino ngā mawalunga o Samoa. O le nei sau ninga le whaatautai le mota le au malo le malo i atu i malea li whano wa le toa sualau vile lua i vai lele. O le nei whaatautonga o whaatino ina ai was fulu lima tausanga. Talu on tofia ina vui a vea whaamasino ngā mawalunga. Talu mele tausanga i lua afi maleono. O le awhionga i a vui na urua i tofia a vea whaamasino ngā whaitu malo i tausanga i lua afi. Ma ua whaamauina le tele o ngā luenga a vui e una i aila i a tau o whanau. Le pe ona tofia ai o ia le komiti alo ia malo au fatasi a wa lava le ia tau o whanau o le lanolangi. O le awhionga fo ia vui le ana ia malo silava. Le te tau ona ia i sa vaenga whaapitoa e whaamaumauina o maisu a fo i lantou. E whaamaunia o lantou soli ngā tū la fono i tū tau winga mātanga am wheuso inga whai whaamalosi se i tūlou po le sex registry. Wa tuina mai alo is pola inga whai ngā pālota mai lana whionga i le awa malu o le malo tui mele li i whanu wa le toa swala vile lua. E whaalau ilo aloa ia i le sui whai pule o le i tū malo o whale a lupo i a fui ono Crichton. O le nei pola inga tuina mai aloa ia i le aso ana nafi mai pei ona sila fia. Ma te ofesili ai pea nisi ai le i au fia mai ai le sui o whale a lupo i le pola inga o whai ngā pālota. E pea un tuina mai aloa ia mua i le aso ngā fua. O le vai asa o mawai pe on sila fia lea na whaalea ngā ina i le whaamisino ngā mawalunga. Tau mawhainga se tasi sui tau vā whale a lupo i atu i tonga mānaia Dr. Penny Amina Junior lea vai. E tau vai mo le whainga pālo tala i titi i le tu mālo whale a lupo. Lea na whaatino ina le asfarile. Ua mawai ona o se tangi a fui ono ai mai se lava i tu tau monotanga. Ua whaatulanga mai ai mo to a whaasu i whai pule fau mo le vai ngā whaai le hero pipi. Ai toa lima mo le vaenga le fast no whaamaunia mai ia le sunga ia fuiono. E pēr no whaasalalau ina mua atu ia tātou tala mai Samoa. O le asunga fua lea na whaonga ina iloa tu la fondo mo le sa ilio le 10% o te mai tai pale mene. Ma aloa ia iloa le a whionga ia di male manu alofa tu au. O le vaenga whaopawhai le HRPP. Whaapea ai ma le a whionga ia whaangase a li isa apua whiangi ai.
o le vaenga whaaupu whai a le hero pipi. Tala muri o le tai au nei lea na mawhai un toi maua is whaatatanuanga loa bei. Ma se tasi o tangata lea na urua iwa ai al whaalinga o fofungia. E pe au nai loa le mapu i whanga lele le asfari le vaso umawai. O le susunga ina li whelela tala voi a Brother James po Vincent Ferrer. Sa ia whaamtala ina atoa lava le amatanga mai o whaalinga. Ai meise le temi toi mai ai meise lava o lona langona i le neiva ainga. Ma lona lava mo lona lava ia soifuanga tala vou au na ai mo le tua. Brother James fa to asfulo tau sanga lon soifua ma o lo tau mwhai nei mo le tofinga o stau langa mo le kalesia katoliko ina ua whaamutalia la na onga tau sanga iwa. Sau noa Brother Vincent na mafua ona whaamutala na onga o na ua ia langona ua wala aule atua mo ia e tala ilanu tala lelei ma ua fiwa i lava e toi tau mwhai la na onga. O Brother Vincent sa la tau sia whaatasi la ngase le a fionga ya Moseniolo Joseph Stowers lea na whaali i aile nei whaalinga whaatasi ai male te itama o Moseniolo ma o ila ua foi na mua i waaia le nei whaalinga i lea po. Ta ua le sunga le whenela o le taimi tonu na waaia i le tafe mai o le vai ma le tōtoi whonga le whaolo Yesu o le taimi whalea na waaia i le tinga ina o le ngase le a fionga ya Moseniolo. O le mafua anga le fia mori maua Brother Vincent le nei whaalinga. O nei mana o e tau i tangata o tau whai ma lea tali tonu ma tau e mule a fia mai o Yesu e ale le nei whaalinga. Ina ia sala mo loa ma tā lai tala lea Yesu. Sau noa Brother Vincent o se whainga o fofongia ia na iai i aso e tolu. Lea nai loa ai le nei whaalinga le tu mo i puinu waina. Na tali ai lo i fofonga le whaaola wasa tu mo umarisua upa ia. Whaalia Brother Vincent to a tele tangata no o ato e mori maule nei whaalinga. Ma whaia la tau te talo mo Moseniolo. Lea na mawhai o na manuia ina ua ave la tau soa upa ia mai le nei whaalinga. O lana mori mau o le so tanga o le whaalinga ma le a fionga ya Moseniolo. O le asi atu lea o le whaolo Yesu lea ngā lofa ya Moseniolo. O na ua tinga ina tele lo na ngase. Whailoa Brother Vincent o le taimi lava na tu maaloa i le a fionga ya Moseniolo na toi fo ia i lava le ato o Yesu e pe una iai mua. O lo iai pele nei ato o Yesu le potu lea na tausia ai le ngase le a fionga ya Moseniolo ma o lo fuafua le au fausia whaapitoa i se tamai malu po se chapo ta talo i le potu tonu lea na wa ai nei whaalinga. Ma na sau noa brother e whai ma whailonga o le nei wainga ma malu na iloa i le nofuanga i mapu i whanga lele. Ia le whafonga si o tātou atunu e mese ona i tātou paanga o lo o whaonga ina pēr tau tua lau noa bei o se o tonga na o tātou tala mai Samoa i mea lo tutupu ma mea o le a tutupu i le luma nai whautai tele ia le talia le tau tua lau noa bei le aso ma le aso ma o se si an whapoponga le aso a tai au e mo le teminei whamunia tele le atua i lau whasausaunga tō whasaifua.